boru bere. Beha molo sagondang ma tabaen. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Hami boru bere ni Banjarnahor na pungu dison, na naeng marsomba ma tu raja ni hulahula nami, asa baen hamu ma amang gondang na hombar tusi. Jadi salagu di hita hasuhuton dohot tulangta, Tampubolon dohot angka hulahula sude. Songon i ma boaboa di hita, mauliate. Tarpeakkon hamu ma annon masa ni mangkatahon. Ndang na mangajari au da. Asal ikuti ganti ndang. Tulang nami Simaremare. Pasahat ulu dengke. Aran ni ompunta Sinomba, boru, bere, na ibebere. Ompunta Sinomba. Pinggan panganan tu tulang Sinaga. Cetak. Tulang Sinaga. Cetak. Ampang Gading. Cetak. Ulu dengke tu pinggan panganan tu tulang. Pinggan panganan. Raja Yana. Tulang Oloan, Sipel. Raja Yana, boru, bere, na ibebere. Pasahat tu tulang Oloan. Padang Oloan. Boru, bere, na ibebere. Tulang Oloan, Sipel. Raja Masangam, boru, bere, na ibebere. Pasahat tu tulang Oloan. Pinggan panganan orang tua huta na ibebere hita. Ulu dengke hamu. Lagi terus, terus. Serikat Nagori Tongah. Parjambu. Pengurus Serikat Nagori Tongah. Parjambu, nga. Pasada hamu jo, sebuah piring lagi. Lagi, lagi. Jalo, jalo piring, piring. Ada. Pengurus Serikat Nagori Tongah. Raja na Tebas. Raja na Tebas, boru, bere, na ibebere. Dison ro do hami hulahulamuna mambuat ulos. Molo tung pe namboru, namboru. Songon hapartigis ni ulos on las marhorong. Hata nami amangboru. Molo tung pe manarita pamatammu, alani ulos na sada na tapasahat hami songon on. So tung manarita partondimu da amangboru. Alai hata nami amangboru, sai tubuan laklak tubuan singkoru ma anak dohot boru dohot hela nami on. Donganmuna ma i saur matua. Molo songon on pe amangboru, ulos na boi tapasahat hami, las ma roha ni tondimu dohot pamatammu. Mauliate. Gabe, gabe. Ala, ala, ala. Tarpuji ma Tuhan di bagasan sadari on, ala liat do ari na denggan dohot roha na denggan. Jadi tu amang dohot eda, tu hamuna, na tamba berudamuna eda, dohot hamu amang, las ma rohamu. Eda, pangidoan tu hamuna. Boru nami on, parumaenmu on. Unang ianggap ho on songon parumaenmu, tapi anggap ma on borumu sandiri. Asa boi ho eda manuru. Sada contoh eda, alana ndang tarbaen hu tes. Baen jo tesmu jo inang, nimmu eda. Jadi anggo ianggap ho parumaenmu eda, adong kekuranganna, adong kesalahanna, ra ipasisip eda. Jadi anggo ianggap ham ma eda jadi songon borumu, ndang ianggap ham be songon parumaenmu. Lomo-lomo ni eda ma manuru, songon dia manuru songon tu boru ni eda, songon i ma manuru tu parumaenmu eda. Mauliate na. Gabe, gabe na, gabe. Boi be musik, mainkan musik. Baen ma musik, amang. Ya. Sori nangkin. Ulos nami, pasahat nami tu hamuna, hamuna. Dia sedang dan dia sedang mulai sadari on. Amat tangga on. Alana siki siki ko. Amang. Betul kita kalau konda dia. Kalau mau itu aku. Gabe bujur ma ho, gabe simatua. Dengan keluarga dulu. Masuk ini kerja. Anggo na buka, martangga nang baru. Martangga nang baru. Angka ma simatua ni orang tua mi on. Terus saya ke simatua. Di belakku simatua nang. Kan hamu na memang tahu lo, simatua nang. Setiap waktu dia kan, makana kan. Terus terang lo ya. Tapi bukan barang masa ini. Nah, selama Songon i do pacar na ho. I do. Terus terang do ho songon i. Bapak selaku mengira, ya. Ulaku bilang, ma, sabi sa tong baraha. Ala. Ala. Ala senang. Molo jadi inang-inang, burju ma ho inang da. Burju ho na masa i dia, burju ho na simatua inang. Kaya ho na kimata ni Tuhan. Kaya ho jadi dokter, ho jadi dokter inang. Iko dari. Unang sirang, apalagi disirang yang mati inang. Molo adong hahurangan, masih inang-inang. Pangidoanku tu ho, burju ma ho inang marminggu, ya, burju ho martangiang. Aha pe kekurangan, marsiaminaminan, asa ma burju ho marminggu, martonggo inang da. Alai pangidoanku tu ho, unang ipe iloho, unang ipe iloho oma. Boto hita, boru ni na susa, anak ni na susa inang da. Da boru da, ipe burju ho. Anggap ma simatuami songon mama, burju ho marsimatua. Burju ho mareda, pasiap dirimu tu simatuam dohot tu edamu. Da inang da, asa tap pe ho, unang tarida habogosanta. Da inang da, da boru da. Oke, o, ma, batas na da inang da. Hami pangidoan, bongos ma martangiang da inang da, i do na paling terutama. Jadi songon i dope tu hela nami, simanjornahon. Hela, tangkas do diboto ho jala marcarita hita jabu. Memang simason, karena pala na pabangga-banggahon, on termasuk tu jolma na burju on. Jadi pangidoanku tu ho inang amang. Tapi bo paruhuon dia mungkin, songon paruhuon ni anak-anak dope mungkin dia. Jadi pangidoanku, siap ma ho amang manganju on, manganju kekuranganna, kelebihanna damang da. Pangidoanku tu ho, bongos ma ho tong martangiang tu Tuhan i damang da, burju ho marminggu. I do paling terutama damang da, songon i ma tangku. Terima kasih ma tongtong sahuton bani Tuhan. Alani bere di banta hasehaton, dengan tugas dan di bagas sadari on. Dengan siang dua si hata manok. Semas waktu tela. Tapi perlu juga pokok hukum bilang. Anggo hami Simalungun, digoari do helana. Jadi ro ma annon tu jabu nami, na tarsonggot tu damang da. Olo inang, olo inang. Jadi saparsiarusan hita, tarsonggot annon, digoari simatuangku. Jadi ma annon damang da. Jadi ho, nunga dialap ho boru nami Simason. Ndang na martandang arian di ho dison, martandang borngin. Hurasa ummatalar diboto ho singkop Simason. Jadi songon dia pe, atik adong pe kesalahan na marsogot, unang antor adong panosalan. Anggo na martangga, tetap do adong parcekcokan. Jala, on ma sada oma, nangkin pe didok pandita do. Ndang adong ijazah, anggo tingki marrumah tangga. On na marrumah tangga on. Parlobi do ijalo nasiam, ijazah, baru masuk berlaga. Anggo di rumah tangga, tapi anggo parsikolaan, parsikola do parlojo, baru dijalo ijazah. Aha ma sidokkon marlajar torus marlajar, sahat tu seumur hidup ndang ra tammat. Jadi mardear-dear ma nasiam, sai sehat ma nasiam, songon ulang taon i, sai didear nasiam ma nasiam tene. Jadi songon i do mas, songon na nidok ni bapakmu nangkin. Anggo adong tumpuan ni halak Kristen, rajin do mandapoti damang inang da, i do haganupan pangaduaduanta. Jadi songon i ma hatangku. Nasiam panggual nami. Ala kecepatan do boru nami on, boru Panggoaran. Jadi anggo boi boru Panggoaran i ma jo baen nasiam produser nami. Tarima kasih ma hubani Tuhan, tarima kasih ma hubani nasiam na dua, malas uhum. Hela dohot ho boru, dipake nasiam gotong, dipake nasiam bulang. 6 bulan na lewat angkuta nami si Jokowi, Presiden Indonesia, gotong do tong ibaen masyarakat Simalungun. Pertanda ada kekhasan, ada keakraban. Jadi nasiam pe songon i do. Sadari on sah ma nasiam marrumah tangga. Jadi bukti na hanami Simalungun, ibaen hanami songon tanda penilaian tertinggi untuk suku Simalungun, gotong. Gotong na hot. Asa hot ma nasiam parrumah tanggaon nasiam. Situasi on. I do arti ni on. Molo ro na masa i ho hela tu Tigarunggu, naek beca do ho kan? Naek beca do ho kan? Adong do umpasa ni i da, Bang. Molo laho tu Tigarunggu, ingat naek beca. Anggo dung ma ari Minggu, ingat ke gereja. Ya. Nah, anggo laho tu Tigarunggu, naek beca. Ingkon naek beca do tu Tigarunggu ma. Jadi anggo dung ma ari Minggu, unang lupa tu gereja. Karena gereja itu adalah tempat orang-orang marsihaholongan, saling mengasihi. Jadi mulai sian on tu joloan on, asa hot ma rumah tanggamuna, saling membuka diri, membuka hati, tetap ma marsihaholongan dengan da mas da, da hela da. Jadi ni uhur, boras ma. Songon i ma ni uhur, asa hita boras teherta. Kita langsung boras pirna. Baik, baik, kaka. Baik, maaf itu. Apa kimat horas ko? Kameramen. Iya. Jadi boras na sasupa nini dijual tu Tiga Balata. Horas ma hita ganupan, ditumpak-tumpak na balata. Asa eme ma, asa ma sapanjujungan ma i boru Panudaan. Horas ma hita ganupan, ditumpak-tumpak na balata. Nah, jadi sahat-sahat ni solu ma sahat tu Tigaras. Ai barsanami ulos. Ulos na hot, ulos na ganjang, ulos na herbang, asa herbang ma tangan ni Jahowa, jala marrambu, marrambu na torop ma angka pinompar di tonga jabuna. Asa giring-giring ma gosta-gosta di tonga-tonga ni bunga-bunga. Tamu ni songon, hatop ma hamu iring-iring, jala marompa-ompa donganmuna ma i saur matua. Horas, horas, horas. Hulala.